Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886-780-355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Obwande mukuli chani chawango ndinacho chimwemwe chochuluka kuti ndapezanso mwayi woti ndikulembeni kalata inuyo achimwene anga okondeka mu tsiku la lero. Kaya muli bwanji zathuno ukamba za ife hayi ndithu moyo achimwene masiku nkumapita basi. Monga mwa nthawi zonse leronso ndadzuka mmawa kwambiri ndi nkhani zochuluka kuti ndikulembeni inuyo achimwene anga okondeka. Ndisaname inetu nangobadwa munthu oti ndikakhala ndi nkhani ndiye ndikapanda kuwuzana chimwene moyo wangawo ndiye sindimamva bwinoyi. Ndikudziwa ena akakhoza kumanena kuti Obwande ndiye simabodzawo amenewo. Kaya mabodza kaya kobe ine ubwino wake mabodza angawo amathera papepala basi. Koma ndisanapitilire ndimafuna ndikumbutse kuti kukhweze buses ukagula tiketi ya basi yopita pa ulendo komanso kubwerako nthawi yomweyo ndiye kuti umalandira chidiscount cha mphamvu kwambiri. Chenje chochuluka choti hayi umayenda mwa ndidi achimwene. Munthune nakamba kale kuti ndili ndi nkhani zochuluka zedi zoti ndikuwuzeni. Ndikudziwa inunso muli ndi mafunso oti mwina mundifunse. Ndikudziwa mwina mwake mukumadzifunsa kuti kodi Obwande nkhani zija zotseka maofesi mchiziriziri zija ndiye zinatha bwanji. Mwandikumbutsadi aja ina ake aja atamwa kachaso awo adakatseka maofesi amalita simbolikale. Ukagula kaloko kawo ka unioni ndi kachingwe komangira galu amvekere basi mmene tikupangira apamo ndiye kuti mungomva mumtima kuti basi tatseka ofesi malita asabwerensoyi. Kungoti kwathu kuti achimwene kumachuluka kwambiri sewero kachuchitika ndi chani kaya komabe zikumazooneka kuti ambiri ife ndazisudzo ngakhale anthu ochita zisudzo pakali pano amba kaya ati nkumaonera kuti kodi chikuchitika ndi chani. Zikuoneka kuti apitiriridwa amwene tatsogola ndi kuchita zisudzo. Malita amapitabe ndiye sakaya kuntchito simbolikale nanga sizonse zikumachitika mchizirezire. Komanso paja usamayiwala kuti ena ake atakatseka ofesi amalita mongoyeserera ifeyo Obwande asanakatsegula ofesi yonso mongoyeserera ndipo ndiye samalita akumapitanso ku ofesi ko mongoyeserera basi. Pena kumati ukakhala kulingalira kuti kodi abale chimene chikuchitika ndi chani. Kodi makosa nawa afuna kupanga chani kwenikweni mpaka nakumafika pomulankhulitsa munthu chitumbuka kuti afumu wane kasi ndihona uli mukukhwewa mahana uno. Hona amene anthu akukhwewa pano ndi wachilendo kwa basi. Eyetu achimwene ndi nkhani zathu kuno zimenezi zoseketsa kwambiri. Timakonda kuchita mavuvu ngati nkhuku ndembo ya mphongo pa nkhani zonse ndino kupanga mavuvu. Kungoti tikachita mavuvu kuti tiwamalize mavuvuwo ndiye zimakhala zinthu zotivuta kwambiri. Posachedwa apa
kudalinso mavuvu pa nkhani yokhudzana mnyamata wina wake atapezeka ndi fodya wamkulu paja abwalo sanamve chisoni ndiye kunali kukhadzula basi amene akagwira yakalavula gaga kwa zilumika zisanu ndi zitatu basi palibenso zokambira anayi zinazomvetsa chisoni. Anzake imene anthu ngati yomweyo amangowalanda fodya wamkuluyo iwo ndikuwalamula kuti pitani musakapezekenso olakwa kwa zilumika zitatu. Koma mwana ndi anawumira mtima kuti ameneyu basi akagwira ukayidi azikagwirira komweko. Zinazomvetsa chisoni abale ake akulira kuti mnyamata wathu ndiye mweyo amene amagwira abale ake dzanja. Ife tilibe bambo athu amene timadalira ndiye mweyo amene amabweretsa chakudya pakhomo pathu. Ayi ndithu zinazosamveka amwene pamaso pa abwalo anapita mnyamata kumalo osautsawo ndiye tidachita mafufu. Ayi mnyamata atuluke uyu ndiye tidalalata iye ayisizoonayi mnyamata walakwa chani ena kumasula senior tobacco yemweyu mpaka nakumamuthira mutii kumathira m'madzi osamba usiku pogona pawo kumachita kufukiza ngati mpungabwi kunyumba kwawo kumayadi kuchita kuchidzala paliponse chamba koma kugwidwa basi nkhani zake kungothera kuti basi perekani ka 1 miliyoni kwacha kokha basi ndipo musakachimwenso. Uyu amene zake zisakudziwika bwinoyo ameneyo ndiye palibenso zokambira anayi akalowe basi dziko lipena pake ndilokondera. Mwamva ino ndikudziwa kuti mukudzifunsa kuti Obwande chakuchitikira ndi chani lero kuti mukumbukire nkhani imeneyi. Ayi basi ndimangolingalira kuti panotu tili miyezi iwiri tsopano moto umene dawuyatsa nthawi imene ija ukuoneka kuti ukuzira chimwene. Mnyamata tsopano miyezi iwiri ali mndende mantha athu amene adalipo oti iyayi komatu mnyamatayu sakuyenera kukakhala ku ndende limodzi ndi zimbalangondo zolusa kwambiri akadali wang'ono akaonongekatu mnyamatayo. Mantha amene aja achimwene akumalichititsanso mantha ineyo. Miyezi iwiri waphunzira chani mnyamata? Zitheka kuti asakalowenso nawo m'magulu amagaya aja halo tikuyimbirani kunoko ku kampani yoyenga mafuta timati tikudziwitseni kuti mawira helicopter timafuna mutumize 10,000 kuti tigule mafuta helicopter kuti idzibwera kumeneko. halo miyezi iwiri ndi ambiri achimwene. Panopa kwathu kuno chilungamo chikumayenda m'matumba amwene amene ali ndi ndalama akumamvana fungo ndipo nkhani zawo zimayenda bwino. Ena afe kuti njata choncho anthu nkulankhulayo Obwande mawalakwira kenaka aliyense umakapanga zake ali du mmene Obwande ali wokha mkanyumba ka mdima kulumidwa ndi msungunono ndi nsonsabwe. Nkhani za anzathu zikachitika uwamenyera nkhondo amakhala ambiri. Abwalo la Milandu akachita zina zosakoma ngakhale aphungu aku nyumba ya Malamulo amatha kusiya zokambirana zawo ndikumanena kuti iyayi iyi tikambirane basi abwalo sanachite bwinoyi nkhani ndi wo kulephera kunena kuti inu abwalo tondoyima pawokha simukuona kuti tikulowera ntchito za abwalo. Ayi ndithu zosamveka. Iyayi munthu wamulakwira zimenezi zithe nkhani yokhudza oweruza ameneyo tithane nayo basi. Ndati anzathu andalama chilungamo chawo chiyenda msangatu nkhani yawo olowera achuluka. Ife aziyenda m'manja alolida akhakha ufunda chikopa cha buluzi kutsamira mwala amphevu njira kunthiko yathu ndiye akulowerapo ndi anzathu achingambwe ndi Masacheti basi akachitachita mavuvu opanda wamvera basi nkhani yathera pomwepo. Ndikudziwa mukufuna mutadziwa kuti koma ku nyumba ya Malamuloku zikuyenda usati kwenikweni achimwene. Nyumba yolemekezeka pano yamba umapanga malamulo odabwitsa kwa basi. Malamulo amapangidwa chifukwa cha anthu amene alipo pa mipando pakali pano. Chimene chikumapangitsa mantha kwa basi. Zakumva nthupi zamba tsopano kutsogolera anzathu owumba malamulo. Kusintha malamulo ndi cholinga choti akomere nake chifukwa amene ali mu ofesi imeneyo pakali pano akumadzaoneka kuti akugwirizana nawo magazi. Ndimangolingalira kuti nanga akadzachoka amene aja pa mpando nezakhala bwanji tidzasinthanso. Nyumba ya Malamulo iyi yofunika kuyiwunikanso bwino. Malamulo akusinthidwa panowa kukubwerako ena akadzalira nawo shuwa pano maganizidwe akuoneka kuti angolowa ndali basi kwathu kuno. Ngakhale izi zoti ayi tisinthe malamulo mtsogoleri asamakhale ndi mphamvu zambiri kuipa kwake tikumadzakhala tikuganizira za munthu amene ali pa mpando nthawi imeneyo. Koma ndithu tsiku lina lake tikadzamba kuganiza bwinobwino tidzadabwanso kuti kodi mwati ndiye zimenezi tidachitiranji ife tinkaganiza chani. Koma chilipo ndithu chifukwa chimene amene ankapanga malamulo nthawi imeneyo adaona
chimene tikuyenera kuti tichimvetsetse kaye tisanambe kupanga mavuvu enawa kuti hayi tisinthe basi tisinthe. Aise mkulu wa micheu hardware and auto parts kumpemba amakupatsani moni akuti mwasowa ujeni koma stadium ya kumwanza ija ndiye mwati bwanji za Blantyre bypass road tamva ndipo tikudikira sititopa kukumbutsa mwina mukhoza kuyiwala. Barman ponya raundi kwa aliyesa aise kenaka ukamaliza utolerezako wamva asadzaone ngati moyo ndiophwekayi akula moyo odalira iya ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Obwande amafuta ku Nyasaland sunga mvenze